Crydd i Airbus. Plats yn ergydio ac i gefn y rhwyd. Trwy'r mur amddiffyn o lathi, dwi'n meddwl. Mae Conor Roberts yn gandryll. Andros o ergyd gan Plats. Sargent. Walcott yn clirio. Bel gan Darlington. Yn gweld rhediad Andy Owens. Owens cyfle i wneud i ddwy ddim. Heibio'r postyn. Fel am bas oedd i gan Darlington. Owens yn cydnabod hynny. Yn holli'r amddiffyn. Ond Owens fymryn heibio'r postyn. Darlington. I Jake Phillips ar y dde. Phillips yn codi ben. A mae Darlington di cario ymlaen ar rediad. Darlington sgil gwych, ond Conor Roberts yn cadw Aber yn y gêm. Sargent i Edwards, disgwyl cymorth o tu allan, neb yno. Edwards am fynd ei hun felly tuag at Andy Owens, o'r rhy hawdd. Edwards, neb yn stopio fo rhag croesi, ac Andy Owens, neb yn ei farcio fo. Ac ar ddechrau'r ail hanner, mae Airbus ddwy ddim ar y blaen. Ge gornel i Airbus. Andy Owens yn gwiro'n isel i benio. Ac unwaith eto, Conor Roberts yn arbed. Christian Platt i gymryd y ge cryd, a ni'n gwybod beth ddigwyddodd y tro dwytha. Ond Conor Roberts yn ei gweld i'r holl ffordd y tro hyn ac yn ei harbed i. Platt ar ergyd a'i droed dde yn un bwerus. Roberts yn arbed. Hughes yn croesi. Roberts o Daniel Roberts. Diolch yn unlla, Bountford! Yn rhwydo! Falle bod ti'n rhy chydig rhy hwyr i Aberystwyth. Oedd hi'n groesiad obeithiol y fwy na'n byd. Roberts, fel camgymeriad arall yn wythnosol i weld y dyddiau hyn. A Bountford yn rhwydo. To be honest, it's been coming. It's the fifth game now, and first time we got points on the board. So I think of the games we've played, we deserve some out of them. But today, you know, happy. Today, lacklustre performance from us. You know, full credit to Airbus. I thought they came here today. They thoroughly deserved the 3 points. I thought we were poor. We never really got started. Took us until probably the last 20-25 minutes to really get in the game. You know, disappointed with conceding so quickly after half time, and you know, forced us into a little bit of a shape change, which I think helped us. But yeah, disappointed because I thought this was an opportunity today for us to pick up some additional points. Fel ydych chi'n clywed, ni'n dod off y cae ac yn y changing room, da ni'n falch iawn. Wrth gwrs, da ni wedi posib bod yn heiddi pwyntiau yn y gem arall, ond da ni'n dim wedi bod yn digon da i ennill y pwyntiau. Ac felly mae heddiw wedi dangos bod ni yn gallu cystadlu ar y lefel yma, ac gobeithio hwn di'r building block i ni symud ymlaen.